Oke teman-teman, masakan udah jadi, saya makan dulu ya. Setelah ini saya akan kasih tahu sekarang saya lagi camping di mana teman-teman. Mantap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Balik lagi di channel saya, Debbie Pertanti. Apa kabarnya semua teman-teman? Oke, saya baru selesai makan, alhamdulillah kenyang dan udah beres semua teman-teman. Kali ini saya camping di lagi-lagi karena saya jujur rada bingung juga sih teman-teman kalau untuk camping, karena kan lokasi saya di Jakarta. Terus untuk cari searching lokasi camping tuh rata-rata kan kebanyakan camping ground ya teman-teman. Pasti kan udah pasti rame. Terus nanti ada komennya bilangnya saya camping di kebun nenek. Susah jadi teman-teman. Aduh gimana dong ya Allah. Oke. Untuk histori saya nggak tahu lah. Teman-teman udah tahu sendiri pasti gunung ada histori atau apalah, saya nggak tahu lah di sini tuh apa. Cuman memang camping di sini. Dan sekarang itu baru jam 9 teman-teman, jam 9 kurang sih. Kayaknya setelah ini saya santai-santai dulu ya kan. Terus istirahat sebentar, nanti kita explore malam teman-teman. Saya juga worry sih ini nggak pasang flysheet, cuman nggak tahu lagi mager aja teman-teman. Mudah-mudahan nggak hujan ya teman-teman. Oke, lanjut nanti pada saat kita explore. Mantap. Oke teman-teman, saya tidur dulu, istirahat. Aduh.
Oke teman-teman, alhamdulillah saya udah bangun. Sekarang jam 23.32 teman-teman, setengah 12. Oke teman-teman, kita mulai explore ya. Bismillah. Ini tenda, saya kayaknya penasaran mau ke arah belakang tenda teman-teman. Astagfirullah, sandung batu guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum, permisi. Aduh, rimbun banget ini. Oke. Bismillah ya teman-teman. Assalamualaikum. Kita coba kesini ya. Bismillah, bismillah. Aduh. Batunya guys. Bentar. Teman-teman bisa lihat ya. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Astagfirullah. Apa sih? Anting ya? Itu ngeri monyet teman-teman. Jatuh ini. Assalamualaikum, permisi. Numpang jalan-jalan malam ya. Astagfirullahaladzim. Oke. Bismillah. Ngeri monyet nggak sih guys? Ya Allah. Nih kita muter aja ya teman-teman ya. Aduh, ngeri teman-teman, takut monyet. Dan sorry kalau misalnya masih kedengeran suara motor, itu jujur motornya jauh banget teman-teman, tapi karena memang sepi dan udah malam gini tuh kayak motor tuh suaranya jadi kayak luar biasa banget. Saya ini memang masih sekitar 1-2 kilo dari pemukiman warga teman-teman, makanya nggak aneh kalau misalnya teman-teman masih suka dengar suara kendaraan, karena saya memang masih belum terlalu berani untuk ke tengah-tengah teman-teman. Resikonya udah gede guys.
Allahu Akbar. Mampus gue, apaan sih tuh? Apaan teman-teman? Aduh. Mulai merinding. Allah Akbar. Oke, kayaknya kita balik aja teman-teman. Tuh teman-teman lihat kan yang ada lampu-lampu. Duh, mana tuh? Nah, tuh kita balik ke tenda deh teman-teman. Bismillah. Permisi. Permisi. Assalamualaikum. Maaf ya teman-teman, nggak terlalu lama nih eksplornya. Saya ngeri maunya tuh tadi yang lompat. Aduh. Bentar ya, saya terjalan ya teman-teman. Astagfirullah. Udah, jangan deh. Nggak boleh penasaran teman-teman. Ngeri. Tuh jalannya tuh gini teman-teman, susah saya jalan. Astagfirullah. Apaan sih? Kayak ada yang ngikutin deh. Monyet bukan? Pahit. Jangan deket-deket. Monyet apa tawon ya? Aduh, gila sih ada. Dah teman-teman, Allah kan pleset. Bentar, saya setting dulu tripodnya teman-teman. Aduh, ya Allah. Astagfirullah. Apaan lagi tuh? Oke teman-teman, segitu aja video kali ini. Dan eksplornya sorry banget nggak terlalu lama teman-teman, karena memang ya itu saya ngerinya tuh binatang gitu teman-teman. Karena ya binatang kan nggak ada akal ya teman-teman. Takutnya disangkainnya kita mau ngejahatin dia atau gimana, lompat dari atas ke saya. Itu udah paling menakutkan teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih banyak supportnya. Ikutin terus channel saya teman-teman. Semoga channel saya nih bisa menghibur teman-teman, terus jadi tontonan favorit teman-teman. Dan yang belum subscribe, ayo subscribe-nya teman-teman. Di like, di share video ini, terus komen yang positif aja ya teman-teman ya. Tulung banget, tulung. Oke teman-teman, sekian video dari saya. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Thank you.